Alma LD lifestyle ni chikon sa YouTube channel jo to na sari kaham tai kha kaham ya pharo ang actually mia dipor jorao mor parao thangka yak ulo aro chini women's meet program tongo kaisa ke aro jeng thangka kabang mabri rok nang thanglaika Sara Triprani no 5 জন 6 জন khlai aro jong joto no malai laika te tini abo a program belaika no naithok gui naithok ke paikha ke yagolo tini tabuk tini Sunday sasing sanja jorao sokpaika ke mia ni simi to ang khobor naina jora kri social media active na jora manliya hingke bonbage ne je manmani ka ani FBO kaisa kainoi post khlayo haifono ang active ngi maya hingke bonbage na ang khobor rok bo naimaliya hingke good evening photo rewo tai text rok tai video rok je manmani ang je ngko pro ang rohakata hingke jara ano FBO follow kainai borok to nukhana hingke bonbage no ang sasingo phai news rok nayoi khobor rok nayoi belaikono mane bkha nasing laijak election ni TTADC election ni candidate saklaina bagai hingke abon bagi no ang bo news nayoi bkha mane je declaring ya sak obviously jo to borok no abono nasing laijak hingke bonbage no ang bo nasingjak no hingke kaisa kaini news eba ka ekta duita news nai ma bisingtoi buji mane asoke no buji kha de tabuk tongmani jora belaikono mane tam janai chini borok ni je agi ni tongmung tabuk phano change singya hingke social media bisingtoi no tai news bisingtoi no nugui mankha je tabuk phano Rajbari-o candidate ni bagai bororok thanglaisu hingke aborok no nugui tei khnawi bkha belai kheno mane tongthokya hingke bonbogin ang video snamna mane tabuk ang video ni bisingtoi message eba kai kok sana musungota tamni hinmale tabuk ni jora social media kaisa suits no eba kai kaisa madhyam eba kai kaisa mane tam janai social media ni bisingtoi no nini bkhani kok no share khlaike bui naikhe nin bkhani kok nini thinking nini thought nini je wansukma sogainai joto jagao no hingke abono ang wansukha ani wansukma abo hai jara nugui tongnai ani video no jara ano follow khainai jara ano hamjaknai ang ani o video ni bisingtoi belai kheno mane request khaina musungu tabukni TTADC election chini Sara Tripura ni bororok no jara bubagrana hamjaknai please norok tomuno kubuino hamjakma tongkhai norok bubagrano mane nasingui tongdi bono pressurize taklaidi pressure tar di bubagrano je mane ano candidate redi bono bono ahai khadi mti khadi nei please norok tomungno jat dofano hamjakha ke tei bubagrano kubui bkhabai norok poito chakhai eba khai norok hamjakhai bono jora redi wansukna bagai tamni hinmale bo bebang no bo saimano bo Sara Tripura bo se guriu tongo bo borok bumtui tei sabono rikhe bo chanai chaya bono jora redi na bagai hingke mane candidate chongna bagai bono jora redi tamni hinmale bokun dino tomuno bo jodi jora manya hangke
mistake thanai jora man ya hangke wansuknani meditation khlaima hai ya diba abo meditation khaika hangke saimanai je mane kaisa kokta meditation khaike nini gian phainai ni wansukma kaham phainai nini je jaga nung muituma ya aro muituma nai nini memory kaham nai nini thinking kaham nai nini thought kaham nai hingke jora redi meditation ni bisingtei candidate chongna bagei hingke bon bage no tomun norok kubui bekhabai hamjakhai bubagra no tei jat dofano nini thinang no kubui no nung hamjakma tongkhai nung jora redi bubagra no candidate chongna bagei aboni yagulo je bo chongmani tomun nung kubui hamjakma tongkhai ta nung jeheto salbrum no bono mane malaikhe no khulumu malaikhe no nung hamjago bubagra ni mung no norok jotoni slai keplai khorang norok no chirikhogo hingke abon bage no mani di poito chadi tai kubui bekhabai hamjak di hingke je bo chongma borok no nung kubui bekhabai no support khai tai hamjagai waisa samung boni logi samung tangai naidi tai bubagra no bini je chongmani borok no keplai khayui mane tamjanai jat dofani kahamni bagai nung manainai eba khai samung ma tangnai hingke abon bai no agi ni hai mistake ta khlaidi rasbariu thangai mokol kuchung khlai aro mane tamjanai bono candidate redi ano candidate redi amti khaidi hai khaidi hinai tang laidi tamnin male abo belai kheno disappointed jotoni bagai hingke belai kheno mane musangya belai kheno naithokya abo hai samung rok hingke abo hai nukjak hangke media ni bisingtui bo abo mane naithok nukjakya video naikhe bo naithok jakya tam chasi nai ang tabuk chongmayang tongkha abon bekhani kok norok bai share khlaika norok bo ani o kok no norok bahai nangjak norok ni soch nong thinking norok ni kok bo ani o video ni comment section no suidi okay hingke tamni male tomung no chung tabuk titi edison no strongly khai jodi songsaya hangke strongly khai chung mane basaya hangke belai kheno chung bobishoto chini thinang ni bagai chung mungsa khlai manglak hingke ekmatro abo simino chung chini mokolo tabuk bubagra simino thinang ni bagai kubui khorang kubui bekhabai samung tang tongo bon bagai no bo tabuk bo kajik yakho bo abon bagai no bo kajik ya o jat dofa no busa snamka o thinang no bo busa snamka o busa rong bagai no bo hor sal thuyawoi chayawoi chaitogoi tongo biang bo lama tei ani o thinang rok no phioknani ani o jat dofa no phiokna bagai bo chaitogoi tongjao hingke bon bagai no ang asake no tabuk video lok naise video kolok belai kolok hingke buinai nai kerui hingke ani o kok ang tam saka saya ang phiaba ang je samani bekhani hoite no kok o kok nongkhoro hingke bon bage no je bubagra decision namani abono paithak decision hanai gosi nahadi hingke abono asuk jora no ang o kok sawoi tinin bagai nangkhai khana phaipinai jotona hambai tei abo haike norok mane norok comment khai sadi ani o kok chada chaya tomung chaya tongkhangke bul sama tongkhai mane wrong sama tongkhangke ano nakarei phurungdi ano abo hairok sadi hinai hingke asuk kok sawoi no jotona hambai ani YouTube channel no support khaima bagai norok no belai kono hambai ya pharu thank you for watching.